Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hey guys, welcome back to my channel. Hai teman-teman, di kesempatan kali ini aku mau buat tutorial cara menambahkan background lagu yang disediakan oleh YouTube, agar video yang kalian tambahkan backgroundnya tidak terkena copyright atau hak cipta. Dan kalian juga nggak perlu khawatir, karena background lagu yang disediakan oleh YouTube itu banyak banget loh. Background juga berguna buat mengisi konten kalian supaya nggak sepi-sepi banget. Oke, jadi buat kalian yang belum subscribe, kalian bisa klik tombol subscribe di bawah. Dan jangan lupa untuk like, comment, and share video ini. Dan yang terakhir, jangan lupa juga buat nyalahin tanda loncengnya, supaya kalian selalu mendapatkan notifikasi dari video terbaruku. Kalau udah, kita bisa langsung mulai aja tutorialnya. Langsung aja buka browser pencariannya. Di sini aku menggunakan Chrome, lalu klik. Di sini kita ketik YouTube Desktop. Kayak gini ya. Nah, kalau udah klik masuk. Oke, kalau udah kita masuk ke tampilan selanjutnya, lalu kita klik YouTube yang paling atas. Lalu akan muncul tampilan seperti ini. Kita scroll ke atas. Ada titik 3 di sebelah kanan, kita klik, lalu kita scroll ke bawah, klik situs desktop. Nah, sekarang kita udah masuk di tampilan YouTube Studio yang udah kita daftarkan melalui email. Lalu sebelah kiri menunya kita geser atau scroll ke bawah. Oke, di paling bawah ada icon lagu gitu, kita klik aja ikonnya. Setelah itu kita masuk ke tampilan koleksi audio yang di dalamnya terdapat musik gratis dan efek suara. Di sini kita cek aja dulu satu-satu musiknya. Cara memastikan lagu ini bebas hak cipta, kita klik lagi lagunya. Di sini ada bertulisan Anda bebas menggunakan lagu ini di dalam video. Berarti lagu ini bebas hak cipta atau tidak akan terkena copyright. Lalu setelah itu kita download, kita klik icon download yang ada di sebelah kanan. Setelah itu kita lihat di sini downloadnya berjalan, dan jika sudah selesai bisa langsung masuk ke handphone kita. Udah otomatis. Sekarang kita cek ya. Oke, jika sudah kita klik kembali, lalu masuk ke koleksi audio YouTube. Nah, setelah musik gratis, kita juga bisa menambahkan efek suara seperti suara lonceng atau suara lainnya. Di sini ada kategorinya, kita pilih aja, ada suara alat atau suara senjata. Sudah memastikan lagu yang kita pilih, kita klik ikon panah sebelah kanan untuk mendownload. Nah, jika sudah, kita lihat hasil downloadnya sudah masuk ke dalam handphone kita secara otomatis. Selesai deh, lagu sudah bisa digunakan. Nah, gimana teman-teman? Mudah banget kan cara mendapatkannya tanpa harus kena copyright atau hak cipta. Dan kalian juga bisa menggunakan background atau sound effect sepuasnya. Semoga video ini bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.